Ngkana e boni kona naba ni iai ao e karaoakinai manga bon raweia. E na kona n iai te tua are e damage te bwai arei ngke tao ko urua te bwai arei are tiaki taromauri ma are iai karakinaia. Iai karakinaia aika a contribute nakon rongorongon te abara rikian te tabo are tao ko ikawairake iai ke ikawairake iai am bakatibu. Ao koaua, ti kakoaua ngaira naba n rongorongon ara tabo ae te Abaiang, n ara kaawa aika rin ara atimwakoro ake i Ribona ma Nutaea, ni karakin kawai ao moan te kakawaki ni karakinan te Naibunaki ane i Taerin Tarawa, ao bon taabo akanne moan te kakawaki n rongorongon te Abaiang. Ao a mwaiti taabo ake ko kona ni kunea iai naba nnen te tituabine n ara tabo i Abaiang. Ai are taabo aikai, taabo aika ko kona ni kunei bwa e a karebengao ibukin te nanomaang. Ti a kataia bwa antai ae tararua aio n aron are tao e a tia ni mwaneweaki n te, iai tabena iai ke akea ma aekakin te taabo ake a mena iai baengota, akea rabwataia ma ngkana ko kaitiaka bwa arei te bwai are e riki. Tao koaua N na bon tia nakoia, kam na kataia n tuanga raou arei bwa ti na karaoa bwa e na bon tia naba ira, raou arei. Ma ti kakoaua ae te ni karakin te aba teuana ngkana e karakin temanna ao ngke ko mataai ngke ae are ngaira rongorongon ni mena bwa boni ao kanikani, ni mena bwa boni ao kanikani ngaia are ngke ti reirei n te primary ao ngkana karaki ake a uarereke ao ti bane n ongo aran ngkai, ngaia are akanne karaki moan n atai nori. E a uanta riki ngkana a kawakinaki raoi iai, iai, kantaninga bwa e bongani bwa te New Zealand ngkoa ngke ti iai taian kabwarabwaraki nako. Iai rinanon te tau wrestling are te tau rock, ngaia kabongana aio bwa e nako man te utu are, ke, e kabwarabwaraki akanne ao ngaia e taku, ngaia bon iai bongana baikai ao ngaira ti a bon ora taitai n aki kaka, ke. Ngaia are ti a uti n tao te motion aei are ti raoi ti a boutokaia. Ao itera ngke e ibuobuoki iai te MIA ni kona ni kabaitia riki aron tararuakin aikai nakon Ao N na tia te are Minita n te tua. Ko rabwa, Honourable Speaker, ko kukurei moa n tabeka te ni moa nakoim ma te Beretitenti ae karineaki, te Kauoman, Minita, Minita n riki taan ongora. Te bwanaa n te maiu moa, kam na bane moa ni mauri. Te babaire, I a boni ni moa mai Arorae n tabeka ngaira naba kaain Arorae buu, ke, ma ti a boni kaain buu, kaain abara are, ke, burora kaain abara ngaia are ti kaitaua te tia tei n ana kaoti, kaitaua bwa e rangi ni bongana. Ira, kanga kakawakin taian kanurika n ara aikai, kanga e aki rongorongo aikai bwa, aki rongorongo aikai bwa, iai te mwanibwa ni kanga irouia naake taan minaia, naake taan minaia. Ibuke naake kanga boni kaain ara, ma are arora, arora, boutoka, boutoka te, Ti a butiia